Ngajarin nggak? Orang mau ngajarin nggak kayak gitu. Nih guru ngajarinnya bla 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 bla. Mending aku tidur saja. Waduh, mampus nih. Ada guru itu lagi. Itu kan guru terkiller. Untung aja tadi aku udah bangun. Coba aja kalau aku tadi masih tidur. Buh, gak ada yang bangunin tuh. Karena omel dah aku nanti. Huh. Anak-anak, jangan ada yang tidur ya. Kalian harus mengerjakan tugas kalian. Kalau tidak nanti ibu hukum nih. Clarissa, ayo kita istirahat bersama. Kok Clarissa doang sih yang diajak? Aku juga diajak dong. Masa aku sendirian sih? Iya, iya, kamu diajak kok. Masa enggak? Kita kan bestie. Bla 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 bla. Eh, ada telepon guys. Aku mau ke aku mau angkat telepon dulu ya. Soalnya ada telepon nih dari mama aku. Nanti dia marah pula. Oke Vina, oke Vina, oke Vina. Tumben mama nelpon, ada apa ya? Mama, iya ya. Hah? Ah, ah, apa? Kak, kakek sama nenek meninggal. Aku besok harus buru-buru pulang kampung. Bagaimana bisa?